APHLC aklembang Bikram Hanse lapen KSA Lumding Road atum angbong lamtham arong chepadojot. APHLC asongja lapen Karbi Lo Charli Asong Lumding Road atum angbong lamtham arong chepadojot. Thomson Rongpi keja Karbi Lo Charli Asong Lumding Road atum ke kuti isi pen BJP aphan kachejor. KSA Lumding Road ke BJP RSS arveng. KSA Lumding Road atum ke amethang asong akemang chepave tanglo. Lahai alam arjulonglo ma Malong News kelang arat atum. Lake nelitum le kaningje kali, lake APHLC pen MLA, MAC kethurtang APHLC asongja Bikram Hanse alamthe. Bikram Hanse ahin pen KSA Lumding Road atum aphan karbok pon alamthe. La-anchot kalilang, dolang anta, Malong News kelang arat arju-iktha. Bikram Hanse ke khei ahotur, Mister Bikram Hanse nangli lason kaningje nangji a-ot ave. Bikram Hanse nangli KSA aphan diya chohang nangji. Lahai ta nelitum Malong News atum kaningje alam kali. Lake Karbi Lo Charli Asong Lumding Road asongja atum Bikram Hanse aphan lamboi kipi alamthe iklo. Laso ajok lapu-an ahir tanchot tajon alamthe kachepangjar mate lamtham akedo ajok social media achatai along alanglitum si par-om klub ason benlo. Alam ki keklang ke CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen KSA Lumding Road atum aphan kuti isi asai heng kekimpiji aphan long-e kesom pipon ajoklo. Kedamtang Jakhong po niphai 21 arni KSA Lumding Road ameipi along CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdunsi kuti isi atangka pen KSA Lumding Road asai heng kimpipon pu pusi pangdak ponlo. Lapen halaso amei along aning karong ajok KSA ameiphu Thomson Rongpi amat ta amei along amat ameikri chepali pruplo. Laso pen aphi non ke KSA asai hem kekimpiji aphan long-e sitame CEM aphan pen somponlo. Halaso along-e kesompon arni ta KSA ameiphu Thomson Rongpi abang pherangke athengno hemprek long nangji pulote CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan rat do-an ho-or pidun nangji pusi lamthe chepaklang ponlo. Laso ajok eson pen eson alam ajok KSA Lumding Road atum aphan BJP along chejordet pusi penang an atum pen lamthe karbok pon padolo. Laso angbong pen ke APHLC asong atum sitame lamthe arbok ponlo. News Desk Report, Malong News.